ua ke mus ua ke mus ua ke, quas ua ke, pluas ua ke, tuag ua ke, cia ua ke, muaj ua ke, zoo ua ke. Zoo siab ib tsoom me Hmoob, peb yog noob neej leej tib neeg nyob rau lub luaj quav, yuav kom peb kam los ua ke, sib pab thiab sib hwm. Peb yuav tsum muaj kev ncaj ncees. Zoo siab tau ntsib nej hnub no. Peb tsoom me Hmoob, txoj kev ncaj ncees yog qhov tseem ceeb tshaj plaws rau peb leej tib neeg. Thaum tsis muaj kev ncaj ncees lawm ces tsis muaj kev sib hwm. Thaum tsis muaj kev sib hwm lawm ces tsis muaj kev sib pab. Thaum tsis muaj kev sib pab lawm ces muaj teb chaws los teb chaws yuav poob, muaj nyiaj los yuav pluag. Txoj kev ncaj ncees tseem ceeb rau peb kawg nkaus li. Txoj kev ncaj ncees nyob qhov twg? Kev ncaj ncees nyob ntawm peb txhua leej txhua tus, tab sis neeg feem coob yeej tsis kam pib li. Koj tos kuv, kuv tos koj, tuag lawm ob peb phaum tsis muaj neeg pib. Hnub no npaum kav tav pib, Hmoob Koob Pheej pib, koj puas tau pib? Txoj kev ncaj ncees kuv mam pib ua ntej tuaj rau koj. Yog koj tsis ncaj rau kuv, kuv mam tsis ncaj rau koj tom qab twb tsis lig. Yog kuv ho tuag ua ntej lawm los koj yeej yuav khuv xim thiab tsawg ib tug neeg ncaj ncees. Kev ncaj ncees muaj ntau npaum nplooj, kuv tsis kom koj ua kom txhij. Kev ncaj ncees ntau npaum tsuag los kuv yuav ua tsis txhua. Tab sis kuv yuav ua kom tau raws li Hmoob Koob Pheej 12 nqe lus tuav cam ntawm tus txiv neej rau tus txiv neej. Hmoob Koob Pheej 12 nqe lus tuav cam ntawm tus txiv neej mas hais li no: Ib, muaj kev ncaj ncees. Ob, muaj kev sib cam hwm. Peb, muaj kev sib hlub sib pab. Plaub, tus muaj pub tus txom nyem. Tsib, txwv tsis pub nyiag luag teej tug. Rau, txwv tsis pub ntxeev yus pab pawg. Xya, txwv tsis pub huab noj tsis pub huab haus. Yim, txwv tsis pub liam txim rau ib leej tus twg. Cuaj, txwv tsis pub saib roj ntsha thiab lub xeem los sib pab. 10, txwv tsis pub zes tsis pub deev tus poj niam tseem muaj txiv uas tsis yog koj tus. 11, txwv tsis pub dag, nyiag, muag, rhuav, yuam thiab tua neeg npog txim. 12, kev ua thawj coj nyob ntawm koj kev paub kev txawj, kev pab, kev hlub pej xeem thiab pej xeem xaiv tsa. Ntxiv mus rau Hmoob Koob Pheej 11 nqe lus tuav cam ntawm tus poj niam mas hais li no: Ib, muaj kev ncaj ncees. Ob, muaj kev sib cam hwm. Peb, muaj kev sib hlub sib pab. Plaub, tus muaj pub tus txom nyem. Tsib, txwv tsis pub nyiag luag teej tug. Rau, txwv tsis pub ntxeev yus pab pawg. Xya, txwv tsis pub huab noj tsis pub huab haus. Yim, txwv tsis pub liam txim rau ib leej tus twg. Cuaj, txwv tsis pub saib roj ntsha thiab lub xeem los sib pab. 10, txwv tsis pub dag, nyiag, muag, rhuav, yuam thiab tua neeg npog txim. 11. Kev ua thawj coj nyob ntawm koj kev paub, kev txawj, kev pab, kev hlub pej xeem thiab pej xeem xaiv tsa. Ntxiv mus rau Hmoob Koob Pheej rau nqe lus ua thawj coj mas hais li no: Ib, txwv tsis pub twv txiaj. Ob, txwv tsis pub ua raws kev chim. Peb, txwv tsis pub saib kev sib raug zoo los zam txim. Plaub, txwv tsis pub teem txim rau ib leej tus twg thaum tsis tau paub tseeb. Tsib, txwv tsis pub quav cawv, tsis pub quav tshuaj thiab tsis pub ua neeg lwj liam. Rau, qhov loj thiab tseem ceeb uas cuam tshuam pej xeem ua raws suab feem coob ntawm pej xeem. Peb Hmoob Koob Pheej tso pom hais tias yog tus pej xeem txiv neej uas ua tau raws li Hmoob Koob Pheej 12 nqe lus tuav cam ntawm tus txiv neej, tus pej xeem poj niam ua tau raws li 11 nqe lus tuav cam ntawm tus poj niam, ho tus thawj coj ua tau raws li Hmoob Koob Pheej tej lus tuav cam ntawm tus pej xeem mus dhau tej lus ua thawj coj xwb ces, tsis ntev tom ntej no peb Hmoob lub npe zoo yuav tshwm tuaj, Hmoob lub npe phem yuav ploj mus. Peb yuav rov muaj txoj kev sib hwm thiab kev sib pab. Txawm koj phem thiab dag los yog koj ua tau raws li tej lus tau teev tseg los no xwb ces koj yeej yog tus zoo rau Hmoob Koob Pheej. Txawm koj yog tus neeg zoo thiab tseeb npaum li cas los yog koj ua tsis tau raws li tej lus tau teev tseg no, ces koj yeej tseem yog tus neeg phem thiab neeg dag rau Hmoob Koob Pheej. Yog koj tuaj dhau lub rooj vag no lawm, kuv mam ntsib koj tom zos Hmoob Koob Pheej. Yog koj muaj lus yam twg xav nug kuv, koj sau ntawv tau rau kuv los yog tso comment kuv mam teb rau koj. Mam ntsib koj rau lwm zaus.